Hello bhei lok, welcome back arokko nuo video. Te ecche ei video bot Rubel Chakmar ikko gaan nigillede, Tor Nuo Niye Sokkun guri. Sei gaanno hiju ekka review guri atilungongi toma idu. Te jei sale video bo suru guri. Thik gaanno Rubel Chakma ene dole giye gaanno sare para age. Te Rubel Chakmare jara jara no sino, tar bepare ekka hiju hoda hong. Te olode Bangladesh-ottun, te agedi Buddho gaan gade gade ekko Chakma romantic gaano gai. Ta Buddho gaanano Bangladeshot ar Tripurat onek popular on. Te tumi ei Rubel Chakmar romantic gaanno sebar mone hole tumi Jimit Studio YouTube channel-ot jeinei sei paribagoi, ar no ole ta gaanno teaser-an description-ot pei jebagoi, sittun jeinei sei paribagoi tumi. Gaanno likki ar geyede ole Rubel Chakma, te gaanno casting-ot sei ebong iye ole Rubel Chakma loi ar Aishwarya Chakma. Te music-ko compose gocchede ole Rajiv Thomas, te gaannot choreographer agede ole Suman Chakma. Te gaannot cameraman, editing ar drone shoot gocchede ole Jimit Chakma. Tor hojoma muan dele gom lage mor, gom lage mor. Ei gaannot sobse dol lagede ole Danboyo hettani drone shot liyonne se jagagan. Te ei gaanno tumi hamakkai support gocchogoi, first time ei gaanno romantic gaanno release gurilak tara. Te se agedi tara Buddho gaan release guridak, te ekkuno ekko romantic gaan release gocchon, hamakkai support gocchogoi. Te Buddho gaanno onek onek dol agon, te siguno check out guri paribagoi tumi.